dibor ka ham no tuna no tam nai tabo ho kisas zorawo kaisa zorawo Facebook nukha chela bari hinai chung kok banglai mani hake bokha kheklai mani abno toi kisa sa ani wan suk mani ani opinion ang sana musungo tam nai Chularok no chung qualified grei to hni maya borok tei Chularok qualify grei ni bagai onyo dofa bai kaijangna nang abo bo chung hni maya abno sne accept khaimia kok hungkang ke haisem Chularok sekang no borok mane chinte sekang bori rong ni sekang Chularok agogjak Chularok already a category o tongo borok chung sana thangkang te chung bori rok se chini rights ni bagoi Chularok be equality ni bagoi chung kokmati salai haike tangnai samay nangthang te andolon phin manglai mahai ngai ke Chularok ni bagoi chung Chularok ni abo equal right high right ni chung mane kok khunaya hayo no tong Chularok qualified kriya ba haya Chularok qualified tong ngitabo kok hungke amtesi dophani briro tangai on dophani chela bai kaija abo dopha bai kunang related kri ni wan sugo pheba abo related kri phano kaisa te sing related khlaimano abo ngangke chini community few mane kisa mane bagai chung a je on dophai kajak mane abo rok na chung mane protect khaina ni bagai chung khorang mati chau ngete kaisa hingka hingke kaijak mane abo mane kebo force khaya je quality kri ni bagai bo on dophai kaijago amte he kebo force kri kaijak mane abung kha janjan personal choice bini muchung mani abo bini rights bo sabo bai kajak nai sawa kajak ya abo joto borong ni rights tongo abo no buchung mane na hni manya ngeta bo ko khungang ke ahaise Tiprasa ro tangai nai Tiprasa ro tabo qualified kari hinjaka ge ani wan suk mani wo ngang mo phaijago Chularok sekango borong ni kaham position no tong mani ke aste surab Tiprasa ya mane Chularok ni mane society o gobang ma borok gobang no ni man kata bo lom rok ni ke ba ke kok bai sana thang gasung gobang ma borok ni baksa khanang le khamano haye kisa borok tam nai Chularok borok drugs bai gadal kha hekjang na bai gadal kha nijini tam nai drugs no ya phano mane tam sajene abo tabo mane nijini career saman member of this important ya ngai kisa Chularok ni abo hai mane tam nai society o bongni tom jagi tongo ke abo atom rok no Chularok ni bung no tere ke kelegri tong amko present ni কিন্তু pasto Chularok ni position onek kaham tong mani chung Chularok bai baksa tangi ngi maya tong nai ni sau khorang mati sa sungbri rok mati sau tangi mati sa a jorawa buri rok Chularok bai baksa ngi manya hakira Chularok bai baksa qualified borok ni sini jagi manya ya sung truk tabok sung sini jagi mankha ge sung sini jagi mankha hani bo sung amti haito nani ko gya ja Chularok no borong ni qualified gri borok ni ekdom madam ko boiti jama jani kok jaga na jang betongo obo kaise responsibility ni tongo je borok nini mane nung nini qualified borong khang ke kaham no joto na hamjago haida ge kaham no jeng joto na khel khlai ge abon bagai mane besibak aba hai hamia addict drug addict mane omomti nesha jinis rogo sing klegya oi kaham lamao gobang khlainai jeng tabuk mung tisawoi nor Chularok already hajak haibon tebo tisai tongga hingke norong ni bagai abo kaham te norong ni mokhango babo kaisa tamnai kungsuk mani pia tabu kring ya tabu botongo hingke
tabuk bo tongo Chularok kaham nuklai tongo hamya bo hamya o kelebai tongo a hamya rong no जों protection ma khainai te a hamya no kaham borok rong ni bumung bo phayo a hamya khaijak thani Chularok ni mung ta nai daluk jago tabuk buri rok bo wan sabai kaje go to khabai kaje go amti hai ni question phayo ke abo sob buri rok to kaje gya ma hoyto 100 to 10% kaje go hoyto 15% kaje go a borok ni bagui abo hai mane kajak mani bagui na buri rok bo ta hnai sing suffer ma khayo je norong ni buri eko wan sabai kaje go hai kaje go chin dofa kamana kha akon na kha abo mane sanai borok ni bo chaya abo no sing kuthuk ke mane sat kache te wanchu thangke abo sini dofa bai ha sin society bai ta hnai link gedal jak abo mane sathai tongbo tar karon chini community ni borok kisa few people man bagai जों aborok no bo focus mare thai belai no kaham ge जों tabuk chelano hai ni samani bo brina hai ni samani bo abo tam hunai chini kaham ni bagai no जों wan sokan ke wan so nya kaham ni bagai no जों kemna chibon khainani ge tai post share khaimani abo belai no baksa du sitra kok bai ke facebook o abri rok no phangson mistake ni mano jotoni no bolungi man jotoni no naike जों bol no hingke जों kaham bai ma phurungnai bono जों Lachimung Rikha abo borok ni ta mentally to ke torture khaima hingai thong kok thai hamya kok hamya hame bai bono post khaine Rikha abo bukhas tam nai borok ni kaham ngani jaga hamya ngai thangman abo hai ta khlai di abo belai khunu chaya nunga topic no tui question khaimanu nunga topic no tui chaimanu abo kaham kok pheba nung boni post na bini picture na ara hamya ke mane piri tong mani abu belai no saya abo hayo ta khaidi जों ta nai bolung mano srung mani ronglai mani srung mani sing te kaham no abon bagai nai joto no Chularok bo khata nangdi bol joto no ni mano ni bong mano ani ni mano ke je kok thayo tui bolung kha abul no tui nai discuss khaidi sal